Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne, but ayikhona mani masivaleni ngento eyi-1. La number ndiyifaka apha ko-TikTok nako-Facebook inumber ye-business leya, ayo number ye-small talk leya babubhanxa bo-hi, how are you, how you doing, what you doing, who you with. Soze ndiphendule bobhanxa narha ndixakeke kangaka. Ezinye izimenxa ufike ezividiyo khola ngo-3 ekuseni andiyani uma ufuna upruvela itshomi zakhe emnxilweni uba unenamba yam na. Omnye bengathi ufuna uthenga nyani shem akubuze 21 questions nawe um-entertaine ke aske athi ukuthi uzawu-order nge-month end. Hayi bo simenqendini yi-6 namhlanje yebule month end uthetha ngayo. Why ungazondibuza ezi questions xa unemali ke ngoku? And futhi kukho i-catalog phaa ku-WhatsApp for thina khona need uba ubucela ii-pictures nee-prices. Ngena nje phaa kwiprofile yam soze ungaziboni nazi ii-items listiwe phaa namaxabiso wazo uzothetha nami ke ngoku xa ufuna u-order. Rhaba yaququla abantu and mna shema ndikwazi upretend ingathi andiququkanga. Niyamsokolisa nina umuntu othengisayo, that's why niphoxwa kangaka nje kwaba-Shoprite. Omnye wamgqibele 3 months back esithi uzawufaka imali i-app yakhe ise-offline. Gqigqi ngoku sebuza iprice enye into, abo foni nantsi ayikhatalog isekulaa ndawo yayikuyo last time. I-West ke ngoku ibekwa ngaba bano-WhatsApp business kwabona bacela ikhatalog. Ndithi hayi amen sawufa sifundisa. But ke wethu guys, kusemhlabeni apha mani yazi umntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as uba yena ehappy ngesiqu sakhe.